Tua leh a mo tawh kikum zel un. Mo ken zi ka neih ciang mingla sawm ding. Ka zi lawm hi a ci hi hang ci. Kei zong dap zat zel in, kiho thei zel un. Tua leh lawm in tua tawh kihih zo ding maw ci, Pasian vaihawm nang teh ci. Hun pai toto in a tawpna ciang a, kum ka theih kei leh kum 2 kum 3 bang hi ding dan hi. Leh mun ni aman, tu kum ciang a uzi nei ta ding hi, vaihawm ding ci. Koimah ci ciang gen zok nuam nai lo, a sawtsawt ciang gen in. Tua leh bang i cih ding ci. A masa khatvei ko Kimtete khua Lamang tawh va tai. Sinei tua na kiho to. Tua na thu min lo zong hi tuan lo in a. Ci banga vompi gangmai banga na kisem hi mawk in koipoh in theihsiamnate ang pia unla. Ka nuam semsem a, papa kunga a lawm ngaih dung lai-a, a pa sem si nai lo dan hi. Ka pa dam lai, amah ka nak hun a, sangka khawm hun a, lo kuan kuan lai-a, kuan bawlbawl in. Tua mi laite ka kingai tek ka ve wan nung ci. Tua na gen ngai kia ka ci, a bang gen kul sese na gen hun a um na ka ci. Tua ciang na lawm lawm in nang gen ve ci le. Bang gen kul lai ang kun ciang na thei na keng ci ma. Kei bang a thei seng lo kei. A lawm lawm in maw a min taktak thei lo Kimte ci ciang bek na ka thei. Tua dan ka hi ua kong in ko pen hi ci bang a u le nau kim le pa ma. Zap zawh teng kizam, ko theih zawh teng kiko. A pelem lo a, ci banga ko lel tak nung man nung a buk ka lung a dam a ka nuam sengseng a. Papa tungah nuam na thu a banah gen kiakia cih bang om lo a ciangah ka lung a dam a, ka lung a tuak a ka nuam a. Kei pen a ham leng lung ka. Oi. Buan. Buan. Biakpa Pasian mai le siate le upate mai, mipi mai-ah lungdam mah ing. Tuni in ka tanu Kimte a nun zong thei nai lo ai cia min kin gen mai ning. King Sian Kim hi na. Tua pen amah zong na theihsa mah bang ua a neu a kipat ka kep to, a nu up tanga ka kep to, ka khoi to hi in. Tuni ciangah pasal ngaltang nei thei dingin mi papa tawh nuam khawm thei ahih manin Topa min ka phat hi. Amen. Tua ciang ken bangmah huh zo in panpih zo kei mah taleng a noten hoihtak nan makaih a cin lohnate ah zong tabawl in na mo bawl kei un la, na tabawl in kei sangin na it zaw le uh cin deih sawnsawn lai ing. Tua kong gen nop tam mahmah napi in, ya a pupite lah kitheisak man lo ai ciang gen ding, amah tungtang zong, amah pianzia zong gen ding om napi in tuate bel ken gen kei ning in. Ya a gen ding ka dawlpa hi, Thang Khan Lian in hong gen leh amah a thu hawm sawn ning. Tua bel ka min a kibang, kei zong Thang Khan Lian, amah zong Thang Khan Lian. Dawl a kici ngiatngiat hi ung. Tua in tua ka thu in zom leh uh cing. Pai le, tuni-in tununu Kim tungah a pa in thugen khuan hong khiat sawn manin mipite le inntek pawlpite, siate upate tungah lungdam thu kong masa ing. Hih Cing Ngaih Kim pen amah a nu pen Niang Ngaih Cing hi na, Niang Ngaih Cing pen a u Tuan Go Tung hi in Maubawm a, Tuan Go Tung nau nu i ka nu hi in, hiah Zawlpa Thang Lian tawh hong kiten ciangin ah, tua Ngasuan lei ah a nu si in, tua ciang a nau u zong khat a si in, hiah a pa u zong a kawng lam a koi mang a a om hi. In ah tu cianga hih ci banga hiah pawlpi mi sungah i mi i sa hong om thei, thudot ladot ding le inn sungah nasem silbawl dinga hong om thei manin zong Pasian thupha hi. Tua ciangin ah a man u le nau khat zong thei nai lo ding ahih manin ah a pu ding lamte pen hiah Khuaivum khuapi panin ah Tunglut, Tungdim, Tungte cihte a pu lam ngen hi pah hi. Tua ciangin ah amau nupa in zong na pute, na sanggamte ci-in ah kawmpih in ah na na vahpih un la, pilna siamna zong nei kei leh zong ama tangin ah note nu le pate le pawlpite in ah na phattan na makaih hi uh cih tua kong gensak nuam ing. Cikha zong a pu ding zong om, a beh ding zong om, a u a nau ding zong om in ah hong tawm kawikawi le uh bang i pia zo, i tuh zo kei zong in ah cih pen kong gensak ing. Amah Pasian thupha a sang hi. Tuni in ah a siangtho kitenna tawh kiteng thei ahih manin ah lungdam huai hi. Tun a pa zong a kamsia mahmah hi. A zi Khuai, tua ciang a zi khat zong, a nihna pen Tuimang a zi pen zong Pate gui ah hong si kha. Tun a thumna in nusia lehleh in ah tu laitak zi bei ah a om hi cih pen a hehpih huai le a khuangaih huai hi. Mak lamte in ah hoih taka thu le la le bangte ah na na panpih uh, na na huh ding uh cih hong thumsak le hong gensak hi. Tua pen ka lungdam. Kei a gen nop bel a ngaihsut ciangin ah ngaihsutna tampi tak om in ah, hih ci banga le in a zak masak a bel i teng dingin, pawi bawl ding cih cianga kiza in, tua le a zak kia cianga siangtho kitenna zong nei ding hi leuleu in, tua mi cih la tu zinga ka zak kipanin, tua cianga nakpi takin ah ka lungdamna thu tam lo khat a gen nuam hi. Bang hiam cih leh i khua dingin ah tuni mi manpha mahmah le mi hoih mahmah khat hi ci-in ah i mu uh a, i lung a dam hi. Tua banga hun hoih hun pha, hun manpha hong pia Topa na minthanna ngah ta hen. Amen. Tua leh i khua i tui a ding a lung gelgel ciangin ah, hih ci dan a siangtho kitenna bel a tam nai hi lo, a vang mahmah khua le tui khat hi mawk hiam cih pen, note zong na mu uh a, ken zong ka na mu a. Tua ahih manin ah tuni-in ah inntek pan a i zak mah bangin ah u inn panin a tawpna nautum pen ah siangtho kitenna om in ah, tua leh tun tangval nih om lai, tua pen hanciam mahmah ding thupi hi cih khat zong a gen nuam hi. Tham lo in ah i khua i tui in zong, nungak tangvalte Pasian hehpihna tawh siangtho kitenna mah nong hanciam ding uh pen khelhna om lo, kisiahna om het lo hi ci-in ah, ka muhna thu le kong hanthotna thu hong gen nuam hi. Bang hang hiam cih leh siangtho kitenna, dahna tenna i cihte a phuksa thu khat zong gen nuam ing in, manpha mahmah, kisiah om ngai het lo kitenna hi ci-in ah na ciamteh la, tami in na lung uh nungak tangvalte na phawksak un la, kiten pen nam tampi om mah hi. Hi leh zong ei tapidawte, dahna kiten bel kisiah om ngaingai lo hi cih pen na ciamteh la, tami a tha na la un. Tua ciangin ah tu ma lai pekpek in ah Lamka tentan Khahcita ka va kah lai hun in ah ka phuk thu khat, pastor bekbek, Pasian nasem bekbek 20 tentan kikai ve. Tua mi laitak a tentan siate in thu khat dong hi ve aw. Tua leh no siate 20 ci leng, zi nei teng khun lam vua hong ci maw? A khatna, zi nei ngen kihin khut kilam sia le maw? Tua cianga a nihna, tua leh ngai khat tawh kiteng tengin khun lam vua a ci leh 20 lakah li in la. Hi ei, lo mi pen gen nawn lo ding, a khiatna na theih pah ding maw? 20, Pasian nasem 20 lakah ngai khat tawh kiteng gen tengin khun lam vua a ci leh li in lam kai ve. 16 teng pen ta lung nuam leuleu phawk vua. Tua ciang thumna, dok khan lei leuleu in, dahna kiteng teng in khun lam vua hong ci leuleu ve. Tua mi hong ci leh guk in la, in ah 14 in lam lo maw? Tua mi laitak a pen kote lungsim sungah bel, nopna tawh kidim li guk kiom in ah, tua ciang ngai khat tawh kiteng li kiom in ah, tuate pen kisiam den lo hi. Tua leh ka lawm dang teng uh bel lak theih cia hi leh bel la nuam nuam maw? Tua mi khat om hi. Tua ahih manin ah, mailam hun ah zong nungak tangval i hi a, tu laitak, pau le kim bang nungak no tangval no kiteng ahi a, ni khat ni ciang tanu tapa hong tawi dingin, upa makai hong sem dingin, a hiah pau bang pen a taktak ci leh Pasian na a sem nop leh Lai Siangtho sang hong kah piantuat dingin Pasian na sem thei hi lai e. Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Tua dana nuntak khuasakna i neih hun ciangin a bel kisiah mahmah lo. Siangtho kitenna cih pen a tha in phawk in ah, ka lungdampi banah nungak tangval i khuaitu in ah hanciam tenin hong nei leucin kisiah hong ngai lo ding hi ci khat thu hong gen nuam ing ei. Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Lim bang bel tung lut ma ngawn a gualzawlna kilawm sang zata di e lawm e. Tangpa lo sang mela e lawm lo, um lo lia pa lo sang mela lo um lo. Ta he. Tua le i hunte pai to pah zatzat ni in, tuni kitenna taktak bawl masangah gen ding pawlkhat om a, tuni kitenna siangtho kitenna cih sungah ko pawlpiten zong dan le dunte zong ka na nei vua. Hi le zong tua mi banah zong bai a, a tuamtuam zong om toto ci ni in, tuni pen dan taktak pen kiteng dingte pianna lai tawm pen ni 7 kal khat sung maw pai ding cih thute zong om in, hi le zong tua bikte pen kankuat a om ei, ahih kei leh a bang a om ei cihte santatna ci mai ni in, tua mi hi lel in tuni in tua mite banah tua banga a zi paw a bawl theih dan zong om to zel maw, tua mite tawh tuni in ka na Papau le Kimte te tua mi dan tawh kibawl ahi hi cih pen a masa pen in kang pulak nuam a, tua zia in amau gel pen hoih ta a kingai, a nu a pate, nu le pa tuan zong hoih ta zong phal maw. a awi lo zanah cih bang zong om lo, hoih tak kiphal, amau zong hoih tak kingai ahi cianga, tua mi zia a amau pen dan siangtho ngah thei, biakinn siangtho tang thei ahi uh hi cih pen a masa penpen in hong pulak nuam ing. Unaute aw, tuni-in i sanggamte uh Pa Pau le Kimtete kitenna theihpih ding le kipahpih dinga kikhawm i hih mah bangun kitenna hing kipat dan thei ciat va uh. Pasian in pasal a matanga a um pen hoih a sa si a, amah a panpih ding khat ka bawl ding hi ci-a kipan hing kipan ahi hi. A nih un tahsa pum khat hong hi ta ding uh hi, a ci hi. I Mangpa Jesu in zong kitenna thupi seh a lungdampih hi cih thu i thei uh hi. Tua zia in kitenna pen limtah a ngaihsun masa lo a, dihlo tah a bawl ding ahi si hi. Pasian thuciam tangtunna ahi theih a, Pasian zahtakna bawl ding, zahtak tah a bawl ding ahi hi. Pasian in kitenna a guat dan pen ahih leh kitenna tawh kisai ah Pasian in deihnate pen ahih leh a cia khatna, nupa pen dam sunga um ton ding le nop hun le dah hun ah kihamuan tuah ding khatna, cia nihna, a ki-itna uh le kingaihnate uh Pasian in suh siangtho pih a, amah a makaih theihna ding a guat ahi hi, a cia tua ciangin a thumna, ta le nau a thupha a ngahte uh Pasian thupina ding, Mangpa Jesu theihna ah a kepcing theihna ding uh a guat ahi hi. Tambang dan in unau tegel kiteng dingin ang teiton uh ahi ta hi, ci-in tuni tabang danin Pasian in cunin a na lemguatte a na hi a, tua manin tuni-in amau tegel zong tasung munah ei teng a bang a i kikaikhop pen amaute a theihpih ding maw, amaute kitenna a theihpih ding, a namdetpih ding a paikhawmte hi uh hi ci gen nuam vua. Tua zia in bangteng bangteng taleh Pasian in lem a sah lohte pen kum 10 kum 100 kingai nan le kikhen veve maw, kipeng nan le kikhen veve hi mai in Pasian lem a sahte pen ahih leh, a banga kipeng thei ahi kiap hi cih pen i phawk ding hi in cin. Tua leh, tuna mo, monu, mopate, a liahte, a thiante na hun hong ding vo leh tua kipanin kitenna lamah lut ta ding hi ziam na hun hong ding ko vo leh. Khat tuak tawi sa. Kitenna ah lut ta vai in. A masa penpen in monu le mopa dawhna kang nei ding a, monu le mopa tun na nih un kang hilh hi. Kilang lo a, kilang lo dinga thugu bangmah a um si a, thei lo dinga sil, thei lo dinga selcip bangmah a um si hi. Mangpa Jesu in a ci hi. Dah ciangin ahi zongin, bang hun poh ah ahi zongin, silphual sel pohmah ang kilang ding hi. Tua zia in tu-in Pasian min a na kiten uh a lem lohna te, a hoih lohna, a poina a um leh nomah ang kipulak un. Pulak ding a nei uh leh tun ang kipulak un. A um sih leh pulak ding um lo ahih leh kitenna thuciam na gen ka ding uh hi. Tua leh tun, amau gel kitenna dingah amaute gel i dawh tak ciangin amaute gel tung pansa in bangmah lemlohna um thu kiza lo ahih zia in Pasian min tawh kitenna kamciam ci-in tua mi neihsak ding ahi ta a, tua leh Tua leh pasal in hong zui in len. Kei Nung Lian Pau le, kei Nung Lian Pau le, Cing Sian Kim pen, Cing Sian Kim pen, Pasian min a, Pasian min a, i kiten ding uh, i kiten ding uh, a lem lohna, a lem lohna, bangmah ka thei si hi. Bangmah ka thei si hi. Tua leh tun numei in hong zui kei len. Kei Cing Sian Kim le, kei Cing Sian Kim le, nang Nung Lian Pau pen, nang Nung Lian Pau pen, Pasian min a i kiten ding uh, Pasian min a i kiten ding uh, a lem lohna, a lem lohna, bangmah ka thei si hi. Bangmah ka thei si hi. Tua leh a banah kei piak zan in, pasal in hong zui kei la. Nang Nung Lian Pau Pasian min in kong dong hi. Tami Cing Sian Kim pen na zi tah hi dingin Pasian dan siangtho bangin nopsa hun le gentheih hunte, cidam hun le dammawh hun ah zong amah it a, ama ding le ama ding beh a kikem siangtho tawntungin na hinton sung uh na kitenpih ding. Kitenpih ding hi. Tua leh monu kong dong pia ding a, nang Cing Sian Kim Pasian minin kong dong hi. Tami Nung Lian Pau pen na pasal tahtah hi dingin Pasian dan siangtho bangin nopsa hun le gentheih hunte, cidam hun le dammawh hun ah zong ama ding beh a kikem siangtho tawntung dingin na hinton sung uh na kitenpih ding. Kitenpih ding. Tua leh banah kei pen in na khut ziat lam uh na na kitu aw le. Ziat lam in tia. Khai. Pasal in zui masa lam a. Pasal in, kei Nung Lian Pau in. Kei Nung Lian Pau in. Nang Cing Sian Kim pen. Nang Cing Sian Kim pen. Ka zi taktak hi dingin. Ka zi taktak hi dingin. Pasian dan siangtho tawh kituakin. Pasian dan siangtho tawh kituakin. Kong kitenpih ta hi cih thu. Kong kitenpih ta hi cih thu. Ka mun a mi zosia le. Ka mun a mi zosia le. Pasian ka theisak hi. Pasian ka theisak hi. Tua leh numei monu in zui kei la. Kei Cing Sian Kim in. Kei Cing Sian Kim in. Nang Nung Lian Pau pen. Nang Nung Lian Pau pen. Ka pasal taktak hi dingin. Ka pasal taktak hi dingin. Pasian dan siangtho tawh kituakin. Pasian dan siangtho tawh kituakin. Kong kitenpih ta hi cih thu. Kong kitenpih ta hi cih thu. Ka mun a om mi zosia le. Ka mun a om mi zosia le. Pasian ka theisak hi. Pasian ka theisak hi. Tua leh lungdam hangin i tuk get sawm pah ve leng. Tua leh tua kipanin khutsik kibulhsakna maw. Khutsik cih pen, a gen siamten gen leh pum mahmah in, khutsik cih ciang a mong nei lo maw. Tua mi etsakna hi in a tomin gen ziau ni. Mong nei lo itna tawh ki-it ding cihna ahi hi cih pen a tomin gen ziau ni. Tua leh, Pa Pau in Kimte khutsik na bulhsak ding na kithawi la. Tua mi, kei cih dan zui la maw, tua mi a man tak cia khutsik na bulhsak ding maw. Tua leh zui la, Pasian dan siangtho tawh kituakin. Pasian dan siangtho tawh kituakin. Kong tenpih hi cih lahna le. Kong tenpih hi cih lahna le. Phawkdet nadingin. Phawkdet nadingin. Tami khutsik. Tami khutsik. Kong pia hi. Kong pia hi. Khai mai tawi sa. Khai lo mai na tawi sa. Khut beng vo. Tua leh monu in mopa bulhsak kia ding maw. Pasian dan siangtho tawh kituakin. Pasian dan siangtho tawh kituakin. Kang kitenpih, kang kitenpih hi cih lahna le. Kang kitenpih hi cih lahna le. Phawkdetna dingin. Phawkdetna dingin. Ka mi khutsik. Ka mi khutsik. Kang pia hi. Kang pia hi. Ano khutsik le. Nung le Cing Sian Kimte Pasian minin tuni-in dan siangtho tawh amaute nupa taktak suakta hi cih etsakna in tuni-in Pasian tungah lungdam kohna in amaute gel tungah Pasian in thupha hong piapih ta hen. Amen. Le tun thungetsakna nei dingin, khut pin lo lam ah. Thungetna nei ni le. Lungsiatna kicing khang biak vanglian Mangpa, lungdam ung. Tuni-in leitungah mihingte nangman nang siam nang bawl a, mi pawlkhatte a nu gil sung pan sa-in suak kiman loin si-in, pawlkhatte kum 1 zong cing loin si-in, pawlkhatte zi nei man lo, ta nei man loin si-in, himah ta se le tuni-in tenah Papau le Kimtete nangman nu gil sung panin tuni tan ciang dongah nangman veng kemto in Pa Pasian aw, hinna damnate na pia bek tham loin tuni-in na Lai Siangtho na gen mah bangin Pa Pasian zi la unla, mopi unla, pasal nei un, zi nei un ci-in na gen mah bangin tuni-in na tate gel Pa Pasian zi nei thei, pasal nei thei in nangman nang siamsak a thupha nang piasak zia na masa pen in na tung nuamin lungdam thu kan gen masa uh hi. Vanglian Pasian aw, tuni-in tenah na tapa na tanu gel tungah Jesu nangmah min tawh thupha hong ta hen. Vanglian Pasian, tuni-in na tate gel in nangmah ang pi bawlin nangmah ang maingat in Pa Pasian, amaute gel nupa a a suah laitakin nangmah min tawh Pa Pasian tabang a hunte bawlin nangmah zahtakna ang pian, nangmah ang ko in a omna sung uah Pa Pasian aw, nangman tuni-in na tate gel in kisapna mailam ahin kuate uah pilna siamna ahin zong Pa Pasian, ta le nau ahin zong bangkim zosia tungah nangman a kisapna bangbang uah nangman na lungkimna na pia, nangma maipha na musak dingin na hehpihnate ka ngetsak hi. Tuni-in a lian tenah na tapa Lung Lian Pau tungah Jesu nangma min tawh thupha hong ta hen. Vanglian Pasian, nangman ama pui len Pa Pasian, tuni a zi dinga na piak Kimte tungah Pa Pasian itna le ngaihnate le Pa Pasian hoihnate a tawntunga lah thei a, a tawntunga leitung a dam sungah a zi a nuaisiah lo a, a zi tawh hoihtak a om thei dingin na tapa tungah nangman na thuphate pia sen ci-in na hehpihna ka ngen hi. Tuni-in tenah Kimte tungah Jesu nangma min tawh thupha hong ta hen. Vanglian Pasian, nangman na thuphate na pian le nangman na gualzawl ta in. Tuni-in a pasal dinga na piak Papau tungah Pa Pasian zi hoih zi manpha suakin Pa Pasian aw, nangma hoihnate le Pa Pasian nangma thuphate a sang dingin nangman gualzawlsak ta in. Tuni-in na tate gel in Mangpa Pasian a sawt loin Mangpa Pasian Khristian innkuan hoih khat hong tung dingin Mangpa Pasian a nupa un na piasa ta le naute tawh Pa Pasian nangma min a thangsak, nangma ang lungkimsak, nangma maipha a mu na tate a suak dingin nangman thupha hong piapih ta in. Ka mi leitungah Pa Pasian na tate gel cidamna ludamnate pia, kum tampi cidamin leitungah khansau in Pa Pasian leitungah dam sung tawntung itna ngaihnate tun lo a, hoihtak a kiteng a ta le nau tampite zong nangman piasa, sepna bawlnate le suina zomnate mapai daupainate ang piasa Pa Pasian nangma hoihnate tawh tu le tawntung a nangman ma ang puisak lam paihsak dingin na hehpihnate ka ngen kei uh hi. Bangkim tungah nangma minthanna hi ta hen ci-in Mangpa Jesu Khrist min sung nangma khut siangtho sungah ka zite zosia ading thu ka ngen hi, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Le, na gim man sim guai le. Ai le hun tom khat genna nei ni maw, sawt sawt. Let, let. Nei on. Lai Siangtho mun khat i sim ding a, Mark a lian 10 a neu 6na sungah sim ni. Mark a lian 10 a neu 6 mah. 6 pan 8 ciang sim suk ni. Tua nan le zong lei siam cil a patin Pasian in nu le pa a na siam hi. Lai Siangtho in ci zo a, tua zia in pasal in a nu a pa nuasia in a zi tawh kigawm van, tua ci-in pumkhat ahi, pumkhat hi ta va uh, tua ci-in nih ahi nawn ta si uh a, khat ahi ta uh hi. Tua ci-in nih ahi nawn ta si uh a, khat ahi ta uh hi. Tua zia in Pasian in a gawmsa thu mihing in khen si hen. Tua ciang sim ni, simkhiat ama kammalte mawng pan a than pan ciang thupha pia ta hen. Thungetna nei va uh. Itna dim kan biak vanglian Mangpa, tuni-in lungdam ung Mangpa Pasian, ka na papa le kimtete kitenna Mangpa Pasian, vai zosiate nangman nang kithuahpih a, tuni-in nangma min tawh na tate gel hoihtak in Pa Pasian kiteng thei in, nangma sungah zong kamciamte kipia thei in, nang omna tung guan tung lungdam thu kong gen hi. Tuni-in cing lo hat lo keimah na tapa in Pa Pasian nangma thulu Lai Siangtho kammalte tom khat gen ding hi ing. Tua min hunah nangman makaih len Pa Pasian, ka vai zosiate a panna lai zong tawh kan pha dong ciah nangman kalsuan pia thupha pia ding hi ing. Mangpa Jesu min siangtho ka ngen hi, Mangpa Pasian aw. Amen. Tu laitak a hawlsakte a nu deih cing hi. Cikha pan. Tu laitak a hawlsak a mo uh, Pu Suan Hang zi, Nu Mang Ngaih Mang. Tu laitak a hawlsak a Pu Zam Do Lian zi a pi Niam Khaw hi. Tu laitak a hawlsak a mo pen Meng Hoi hi. Tu laitak a hawlsak a mo maw. Manzai nuam ten zai zek zo lo le, ding ciat vo le. Hi ci dan, hun hong pha khan khat sungah a nupa vua i gen gen. Na khen maw? Lo, ka tunu ba tu ko ni. San vo, san vo. Tua vai khat a ne. Thet thet mu sa zong hoih zaw e. Alo le, wan, sang dam o, sang dam o, suak kei. Khat, khat lo, lai in vang lua. Ngai. Pai na, pai na. Bawng sam hak a. Bawng sam lo. Hai ne ko nau niang. Nung tung lam nong kithei lo, tu niang kimu pan. Min. Me nga nai lo ma pu. A nga ko ten thupha nga che nga ko. Bang va ruak thei zong. Na deih dan dan na ko.